Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rismawati. Saya Siska Amelia. Saya Raden Fahri. Kami dari kelompok 6 akan mendemonstrasikan konfigurasi jaringan gateway, VLAN, dan WLAN, pemasangan patch panel pada rakun, dan pengujiannya. Alat-alat yang dibutuhkan untuk konfigurasi jaringan gateway, VLAN, dan WLAN. Yang pertama, kita memerlukan router. Di sini kita menggunakan dua router dengan fungsi yang berbeda. Kita menggunakan router board RB9412ND yang nantinya digunakan sebagai router utama untuk konfigurasi jaringan gateway, VLAN, dan WLAN. Sedangkan pada satu router lainnya, kita menggunakan router board RB9512HND yang difungsikan sebagai switch dan jalur VLAN dari router utama menuju ke klien. Lalu kita memerlukan satu kabel LAN patch cord yang difungsikan sebagai media konfigurasi dari router ke komputer. Di sini kita mulai dari konfigurasi router pertama. Pasangkan kabel ISP pada Ether 1, lalu pasangkan kabel patch cord ke Ether 2 dan komputer untuk konfigurasi. Buka aplikasi Winbox, tunggu MAC address routernya muncul, klik MAC address dari router, setelah itu klik connect. Ubah nama routernya dengan cara masuk menu sistem, identity, dari MikroTik menjadi router 1, klik OK. Setting DHCP client untuk ISP di Ether 1 dengan cara masuk menu IP, DHCP client, pilih interface Ether 1, klik apply dan OK. Aktifkan dengan cara klik Ether 1, klik logo checklist di bagian atas, tunggu sampai statusnya bound. Tambahkan interface VLAN dan WLAN dengan cara masuk menu interface, pilih VLAN, klik tambah, ubah nama VLAN-nya menjadi siswa, ubah VLAN ID-nya menjadi VLAN ID 10. Pilih interface Ether 2 karena Ether 2 akan menjadi trunk port menuju router 2. Klik OK. Tambah lagi interface VLAN, ubah nama VLAN-nya menjadi guru, ubah VLAN ID-nya menjadi VLAN ID 20. Pilih interface-nya Ether 2. Klik OK. Masuk menu interface, setting WLAN-nya, klik WLAN 2 kali. Masuk ke menu wireless, ubah SSID menjadi uji coba kelompok 6. Ubah mode ke Uplink, klik OK. Setting password-nya dengan masuk menu wireless, pilih security profiles, klik icon plus, ubah nama menjadi password, ubah modenya menjadi demi case, checklist VVA VSK, isi passwordnya dengan 87654321, klik OK. Kembali ke interface, klik 2 kali WLAN, klik advanced mode, ubah security profile menjadi password, klik apply dan OK. Lalu aktifkan WLAN-nya dengan cara klik WLAN, klik logo checklist di bagian atas. Setting DNS-nya dengan cara masuk ke IP, DNS, isi DNS dengan 8.8.8.8 karena DNS tersebut adalah DNS Google. Checklist, allow, remote request,
klik OK. Selanjutnya kita setting IP dari kedua VLAN dan WLAN-nya. Masuk ke IP, address, klik ikon plus, setting IP VLAN-nya dengan 192.168.26.1/24. Interface-nya pilih siswa, klik apply dan OK. Setting IP kembali dengan 192.168.6.1/24. Interface-nya pilih guru, klik apply dan OK. Setting IP WLAN-nya dengan 192.168.66.1/24. Interface WLAN, klik apply dan OK. Setting firewall dengan masuk ke IP, firewall, pilih NAT, klik ikon plus. Pada menu Astion kita pilih Masquerade untuk menyamarkan IP ISP. Pada menu general pilih Out Interface, pilih Ether1 untuk ISP, klik apply dan OK. Setting DHCP server dengan masuk ke IP, DHCP server, klik DHCP setup, pilih interface WLAN 1, klik next. Pada DHCP pool, batasi host ID-nya dari 10 sampai 50. Klik next sampai setup sukses. Lanjutkan dengan setting DHCP server pada kedua VLAN yang DHCP poolnya dibatasi host ID-nya dengan 10 sampai 50 juga. Router pertama sudah selesai dikonfigurasi. Selanjutnya, kita konfigurasi router kedua. Sebagai switch, cabut kabel fetch core dari router pertama, Ether 2, lalu pasangkan ke router kedua, Ether 3. Klik MAC address dari router, setelah itu klik connect. Masuk menu bridge, pilih bridge, klik ikon plus, pilih bridge 1, klik OK. Pindah ke port, klik ikon plus, tambah Ether 1, Ether 2, dan Ether 4, lalu klik OK. Masuk menu switch, pada menu VLAN, klik ikon plus, ubah VLAN ID-nya menjadi VLAN ID 10, tambah portnya dengan Ether 1 dan Ether 2, klik OK. Tambah lagi VLAN-nya, ubah VLAN ID-nya menjadi VLAN ID 20, tambah portnya dengan Ether 1 dan Ether 4, klik OK. Pada menu port, setting Ether 1 dengan klik 2 kali, VLAN modenya ubah menjadi secure, VLAN headernya ubah menjadi add if missing, klik apply, lalu OK. Setting Ether 2 dengan klik 2 kali, VLAN modenya ubah menjadi secure, VLAN headernya ubah menjadi LY strip, default VLAN ID-nya diubah menjadi 10, klik apply, lalu OK. Setting Ether 4 dengan klik 2 kali,
VLAN modenya ubah menjadi secure, VLAN headernya ubah menjadi always strip, default VLAN ID-nya ubah menjadi 20, klik apply, lalu OK. Router 2 telah selesai dikonfigurasi. Bahan yang dibutuhkannya itu touchpad panel untuk disambungkan ke bagian push panel belakang, juga patchwork untuk disambungkan ke router dan klien. Lalu ada stripper untuk mengupas kabel atau memasukkan kabel ke dalam patch panel. Ada obeng untuk menguatkan baut yang dipasang ke rakmon. Ada punch tool untuk memotong kabel yang kita masukkan ke patch panel. Lalu ada baut, ini digunakan untuk perangkat-perangkat yang dipasangkan ke rakmon. Terus ada patch panel, wire management digunakan untuk merapikan kabel agar tidak berandakan dan terlihat lebih rapi. PDU digunakan untuk menyolokkan kabel seperti ini. Lalu ini rakmon digunakan untuk memasangkan 3 perangkat tersebut. Sebelumnya, Risma memasang di port 20. Saya memasang patch cable di port 22. Urutkan warna tembaga sesuai dengan keterangan ada di patch panel. Pasang tembaga ke sela-sela patch panel. Dorong tembaga menggunakan stripper LAN. Lalu potong tembaga menggunakan punch tool. Di sini saya memasang patch cable di port 21. Urutkan warna tembaga sesuai dengan keterangan yang ada di patch panel. Pasang tembaga ke sela-sela patch panel. Dorong tembaga menggunakan stripper LAN, lalu potong tembaga menggunakan punch tool. Di sini saya memasang patch kabel di port 21. Urutkan warna tembaga sesuai dengan keterangan yang ada di patch panel. Setelah itu, pasang tembaga ke sela-sela patch panel, dorong tembaga menggunakan stripper LAN, lalu potong tembaga menggunakan punch tool. Pasangkan patch panel, wire management, dan PDU ke rakmun dengan bertahap. Gunakan baut untuk menyambungkan ketiga perangkat tersebut. Gunakan obeng untuk mengencangkan baut yang ada pada rakmun untuk mengunci tingkat perangkat tersebut. Lalu, pasangkan 3 kabel patch cord ke port yang sudah disusun berdasarkan urutan. Kabel pertama dipasang ke port 21. Kabel kedua dipasang ke 22. Kabel ketiga dipasang ke 23. Rapihkan 3 kabel tersebut,
lalu masukkan ke wire management. Pasang 2 adapter router ke PDU. Rapihkan kabelnya, lalu masukkan ke wire management juga. Setelah itu, tutup wire manajemennya supaya terlihat estetik. Pasang adapter PDU ke sumber daya listrik lain. Lalu pasangkan kedua adapter router. Pasang kabel ISP ke depan port 20. Pada bagian belakang, pasang kabel ke router 1 Ether 1. Lampu menyala, berarti kabel berfungsi. Pasang patch cord port 21 ke router 1 Ether 2. Pada bagian belakang, pasang kabel ke router 2 Ether 1 sebagai terang port. Pasang patch cord port 22 ke router 2 Ether 2 sebagai VLAN siswa. Pada bagian belakang, pasang kabel ke komputer sebagai klien. Buka command prompt, lalu ketik ipconfig. Jika IP yang muncul adalah 192.168.26 sekian, berarti VLAN siswa berhasil tersambung. Cek ping. Apakah bisa untuk internetan dengan cara ketik ping google.com. Muncul keterangan TTL, berarti VLAN siswa bisa untuk internetan. Pasang patch cord port 23 ke router 2 Ether 4 sebagai VLAN guru. Pada bagian belakang, pasang kabel ke komputer sebagai klien. Buka command prompt, lalu ketik ipconfig. Jika IP yang muncul adalah 192.168.6 sekian, berarti VLAN guru berhasil tersambung. Cek pingnya, apakah bisa untuk internetan dengan cara ketik ping google.com. Muncul keterangan TTL, berarti VLAN guru bisa untuk internetan. Terakhir, kita sambungkan koneksi WLAN dengan ponsel kita. Buka WiFi, cari SSID uji coba _ kelompok 6. Isi password yang sama dengan di setting. Contohnya 8765431. WLAN-nya berhasil tersambung dan terkoneksi dengan internet, yang artinya WLAN berhasil terhubung. Sekian video demonstrasi kami dari kelompok 6. Kurang lebihnya mohon maaf apabila ada kesalahan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.